لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول، وإلى حضرة الرسول سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين من العلماء والأولياء الصالحين، خصوصا إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد رحمه الله كرم بيان، والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق أجمعين، أصولهم وفروعهم وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، وعلى كل من نوى بسبب الصلاة إلى حضرة النبي. الفاتحة. Nang lapar. Basudah lapar, tambah usaha ja nak mencari nasi bungkus. Hah? Nah, itu Jabariyah, Qadariyah tuh. Banyak nang sasat di masalah. Nah, selain daripada itu, ya Allah, nang kurus karing timbul tulang ini, purun aja lah pian menyiksa dalam neraka. Itu bagi orang nang usahanya haram jadi darah dagingnya. Kalau kada kaya itu, jar Guru Sarani, unda balum tadapat dalam kitab. Berat urang nang udah tamakan haram. Usaha nang haram ni berat sakali. Di antara nang haram menghilangkan akad jual beli. Jadi aku usulkan kepada semua masyarakat Islam di zaman sekarang dan seterusnya, ambillah jalan bari mambari. Bari mambari. Selain daripada pahalanya gonol daripada jual beli dan lepas daripada nang haram. Di dalam jual beli biasanya kita mengerja nang haram, yaitu pakai pajak. Nang menerima pajak urang Islam haram, nang membayar pun haram. Supaya lepas daripada pajak, kita babarian hibah. Aku mambari ikam duit, ikam bari aku rumah. Akadnya akad hibah, kadada bayar apa-apa. Kalau jual beli pakai sertifikat, sertifikat cagar diambil oleh bankrupt. Menambahi aja sulitnya. Ini usul kepada umat Rasulullah nang Islam. Adapun non muslim, aku kada bicarakan. Itu urusan Allah Ta'ala. Ini mempertahankan saudara kita yang seagama. Jual beli ada pahalanya, tapi ada bahayanya. Tapi bari mambari itu nang paling bagus. Jadi umpamanya ikam menukar pakaian di Surabaya atau Jakarta, ya berapa harganya, sekian, lewat telepon, ya kan? Contoh udah dilihat. Bapadah aja lawan bos nang di sana itu, aku pinta aja pakaian tu berataan. Aku bariakan, kan sudah swap. Nah, aku bariakan lawan ikam duitnya kena. Tanggal 30 ceknya keluar, aku terima, kena, jarnya. Udah, swap aja udah tuh. Ke anak buah dibariakan ke sekolahan, ke guru, ke masjid, halal. Apalagi Cina nang bajual itu, inya kada ahlinya bagi baakad, urang kafir. Bababarian pang bisa aja. Inya mambari kita, kita bari inya. Nah, itulah jalannya sekarang. Padahakan lawan babinian-babinian. Sebab di akhir zaman, tanda kiamat, urang bacari laki bini. Itu tanda kiamat. Jadi padahakan lawan babinian nang umpat jua bakatokos itu. Umpat jua bakenjot membawa harta. Lakinya bakenjot, bininya bakenjot. Jadi bakenjot ala kenjotin. Tanda kiamat sudah. Kalau sebelumnya kiamat, itu nang laki aja bausaha, nang bini barame di rumah. Kada umpat bakenjot karena matahari. Nah, sebab kita bisi anak dan kita basadakah. Kesian kena kalau nang haram dibariakan kepada urang, buruk parut urang. Gara-gara kita mambariakan nang kada baik. Sorang sudah mamakan jua, urang pulang makan, atawa sorang kada makan dibariakan ka urang, nang tagal buruk parut urang tu. Nah, Ini masalahnya itu tadi, pertama mengenai tauhid, tauhidul af'al dan apa, ridho dengan qada dan qadar itu tadi, ya kan? Itu harus dipakai akal. Walaupun surga neraka itu perbuatan Allah, ya kan? Tapi akal memilih surga. Periksa diri, senang ke surga kah kada kah? Nah itu. Jadi berangkatlah daripada jalan-jalan neraka ke surga. Akal digunakan, jangan jadi qadariyah, jabariyah. Mengenai fikih, ambillah beberian aja lah, supaya lepas dari pajak memajak itu tadi. Hah? Nah itu tadi. Sudah tentu aja bari membari kan kita ingat sudah bismillah dengan nama Allah, artinya ikhlas. Nah, itu. Ada masalah warisan dibagi sigra atau kena atau terserah warisnya aja. Ya kan? Handak basigra membagi atau kena. Cuma bila kena itu mati sikung pulang, tuan guru nang ngalih banar bagi paraidnya. Sampai lima nang mati bejurut meninggal pulang, bah, mauk. Mauk, munasakah ngarannya. Itu sulit itu masalahnya. Apalagi gurunya kada bisa masuk sekolah, anu SD model aku, kada bisa berhitung lalu-lalu, mauk lalu. Madakan partarannya bisa, madakan berapa duitnya dapat, ada kau mah, kalau jawab dah. Orang kada bisa berhitung. Waktu belajar itu palak. Dan terakhir dulu guru Semen Jalil gurunya. Jadi jar sidin rubu berapa seperempat, rubu seperempat, rubu seperempat. Nah, tiga kali empat berapa? Ujarku 13. Jar guru Semen Jalil, coba nyawa empat ditambah empat berapa? Walu. Empat dibagi dua berapa? Dua. Nah, dua tambah walu, 10. 10 tambah dua, 13 cukup. Bulik, bulik 13 terus, jar guru Semen Jalil. Macam apa nyawa ini? Coba nyawa bulik lagi. Empat ditambah empat berapa? Walu. Empat bagi dua berapa? Dua. Dua tambah delapan berapa? 10. 10 tambah dua berapa? 13. Bulik, bulik. Dikibit sidin, minta nasi ngibit sidin. Nah, ngibit. Ujarku lamun empat kali tiga 12 tu biasa. Nang mahitung kada tabuat. Coba buat, lamun hitungan kada, nang mahitung kada jadi, kada jadi. Jadi ujar guru Seman, lakas jar nyawa. Lakas mananya nyawa jar guru Seman. Inya kada mau tertinggal Allah Ta'ala urang ini. Urang ini kada kawa tertinggal Allah Ta'ala. Bahitung kah baapa kah, kada kawa tertinggal, nang satu tu kawa tertinggal urang ini nyawa. Ujar sama apa, mulia lawan apa, Semen Jalil mamuji Allah Ta'ala. Kada muji aku. Nya alhamdulillah, gugur serapangnya ke Taluk Gergaji jua. Puji hadis kepada hadis, kembali kepada Allah jua. Iya kalo? Kan puji empat. Qadim kepada qadim, qadim kepada hadis, hadis kepada hadis, hadis kepada qadim. Semuanya itu Allah itu kembalinya. Nyamun sudah tahu, sama-sama tahu pengetahuan, insya Allah kita kada ada baanggap-anggapan. Nang ada pengetahuan belain itu bah sidin dia menyombongkan diri, sidin meujubakan, sidin menimbulkan diri. Inya kalau ilmunya balainan. Itu pang di hati ada jua pulang iri kah, kah hubbud dunya kah. Hubbud dunya ni mahaur banar, kada dapat urang bapender lain pahaman. Urang bapender agama, pahamannya kapalui. Ngalih banar hubbud dunya ni mau. Salah pahaman. Nah, kembali kepada yang penting kita baca di sini, sifat ma'ani itu tujuh. Nyatakan tujuh lah. Pertama, kudrat, dua, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nang tujuh ini ngarannya ma'ani, berdiri kepada zat Allah, timbullah qadirun, muridun, alimun, sami'un, basirun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, itu. Nang mulai wujud nafsiyah sampai ke salabiyah lima, enam, ma'ani tujuh, ma'nawiyah tujuh, 20 itu adalah sifat bagi Tuhan kita, Allah Rabbul Alamin. Tuhan itu nang bernama Allah milik kita semunyaan urang baiman. Basamaan. Basamaan, tinggal lagi urang nang basamaan bisi laki buntung ai, babisa-bisa supaya laki sayang. Coba lihat urang bamadu ikam. Babisa-bisa barataan supaya laki sayang lawan aku. Nang tuha mintu jua. Bih, nang tuha ngaran tahu lagi mancari gincu nang harum. Biar abahnya lemot pipi. Padahal gigi habis sudah, tapi nang ngaran takdir sampai ka gigi habis bamadu, biatan lah gincu. Wah. Sakira kena mbah datang kai nih, datang kai, abahnya nih datang kan. Ujar pipi hibak lawan uing gincu sebagai dalil bahwa bakas, dalil itu ya bakas asar, bakas bibir kai. Jadi kai kada kawa badusta lagi, kai nampak di bibir. Kai nampak di bibir. Artinya bakas bibir tuh nampak kai di situ. Ya, katahuan urang, kai bakasnya main lawan nang tuha. Kada kawa lagi katahuan nang anum. Ada dalil. Oh, kalau sudah ada dalil itu kan ngarannya kan makrifat. Ada bakasnya udah, napa lagi? Alam samista bekas daripada kudrat iradat Allah. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Arwah ayahku Haji Abdul Ghani, sidin haji, tapi hajinya Haji Ma'bub, dihajiakan urang. Nang mahajiakan Guru Karim Makkah arwah. Pabila mambaca Yasin, wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim alaih. Aku bingung, kenapa aku jadi baca salawat? Sakalinya tafsir ahli kebatinan, imamin mubin maknanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kulla syai'in, samunyaan alam, ahsaynahu, kami simpulakan akan dia, fi imamin mubin, di dalam Muhammad. Fana alam samista, Muhammad nang maraupnya. Urang tuha adalah. Napa tadi awal pemulaannya, napa tadi? Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma salli wa sallim. Jadi kalau hakikatnya kita ini berada di dalam langgar Raudhah. Langgar Raudhah berada di antara langit dan bumi. Jadi kita di dalam parut langgar dan parut langit dan bumi. Langit dan bumi di dalam parut Nur Muhammad. Luas banar Nur Muhammad. Kalau langgar nih, sama ada tingginya, sama ada lebarnya, panjangnya. Tapi kalau Nur Muhammad, seluruh alam termasuk di dalam inya. Inya itu seakan-akan pati. Alam termasuk di dalam situ sebenarnya. Apabila udah kita di dalam situ, ke mana mata mesti melihat nang itu. Nah, ke mana telinga mesti mendengar nang itu. Nang didangar kalam Nur Muhammad, nang dilihat Nur Muhammad, nang dirasa, nang dimakan, diminum, dipakai sebagainya. Bujur kada? Nah, ditaguk, nang kaya itu tuh ditaguk, disampel, ditaguk. Nyaman hati, nyaman pikiran. Siang lawan malam kawalah kita keluar, banu di siang, banu di malam. Siang malam tuh di dalam siapa? Wa kulla syai'in, kulla, al-kullu hukmun alal majmu'. Kada ada illanya. Nah. Wa kulla syai'in, badahulu kulla lagi. Ahsa badudi fi'ilnya. Ahsaynahu fi imamin mubin. Allahumma shalli wa sallim alaih. Ini satu jalan supaya kita mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan kita ini dihamil, artinya dikandung oleh Nur Muhammad. Maka kita berada di perut Nur Muhammad. Jadi kita mahmul, kita dibawa oleh Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad nang membawa kita. Kalau kita dibawa orang sama lawan kanak-kanak di dalam parut uma, nyaman. Nah itu, nang uma sumbahyang, nang anak umpat. Nang uma puasa, nang anak Haji, nang anak, nang uma maajar nang anak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kada gampang. Hujan kah? Nah, tandanya urang nang wali mati, hujan. Idza matal alim bakatis sama. Hadisnya Haji Mailani itu buktinya udah banyak. Jadi di sini nang udah jadi wali-wali banyak nang mati di Petanang di sini. Tapi bintang nang paling nyarak Abdul Karim. Karena urangnya kananak, ujiannya lebih dari nang tuha. Jadi S-nya itu tinggi, tinggi. Urang kada berdosa diuji sering banyakan, nang tuha-tuha kada ujian kada sepertinya. Buktinya kadada kubur nang hibak lawan kambang serta duit selain daripada Karim. Cuma aneh kananakan di sini, kenapa duit tu diambil? Nang ampun itu umanya. Ada yang kubur umaku kada ada mandaki duit. Jadi jaku harat Karim nih, ternyata inya dulu kada sampai tuha pang, jadi kada berdosa, babini kada, beranak kada, bemasyarakat kada, jadi dosa di masyarakat kadada, dosa di uma baduman balik lagi kadada inya. Ujiannya labih pada nang tuha. Coba ikam bayangakan, parut dibelah ampat kali, ucus ditatak. Adalah guru-guru nang sekarang diuji kaya itu? Kadada. Baarti pangkatnya guru-guru nang wahini randah. Inya bakadar ujian, bila tinggi ujiannya, tinggi jua pangkatnya. Mun kadada ujian lalu, ai, takutan kalau mendarau di dalam neraka. Pina nyaman terus, kadada ujian lalu, pina senang-senang terus. Hati-hati. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Unda rojong inya kada merasa. Pina sarumahan kada nang garingnya, dirojong. Apa wani dirojong? Kemudian, arti sifat maknawiyah, yaitu hal. Ingat saja kalau arti hal, sesuatu yang tidak naik kepada derajat wujud sampai kawa dilihat lawan mata dan kada kawa dipadahakan kada ada sehingga kada ada lalu. Jadi artinya ada tapi kada kawa dilihat. Itu arti hal. Cuma di sini hal ini bakarana, ada nang sifat nafsiyah, halnya kada dikaranakan oleh satu karana. Ada sifat ma'anawiyah ini dikaranakan oleh ma'ani. Paham kah? Jadi itu bedanya antara nafsiyah dengan ma'nawiyah. Sama ja hal jua. Tapi nitu kada ada bakarana nafsiyah. Nah, ini ada karananya. Nah, itu. Ininya nah, hal yang sabit bagi zat yang bersifat maknawiyah dikarenakan. Ya kah? Ini bedanya nah. Dikarenakan dengan sifat ma'ani, yaitu kudrat dan ilmu hayat sama basar kalam. Lalu timbul qadirun muridun sampai mutakallimun. Nah, jadi maka jadi keduanya itu ma'ani lawan ma'nawiyah nih, berlazim-laziman adanya. Nah, itu. Lazim itu kan di kitab pasti, ya kan? Apabila sifat pasti berdiri kepada zat, ya kan? Lalu zat itu mesti mempunyai nama, ya kan? Kada bisa mempunyai nama kecuali ada sifat berdiri kepadanya. Si sifat kada kawa sarongonan, mesti berdiri kepada zat. Arti sifat nang berdiri kepada zat. Kada kawa sarongonannya, nya mesti bakawan zat. Ya kan? Nah, si sifat lantaran bakawan zat, lalu inya bisi ngaran. Contoh nang parak aja sepele utuh. Ikam ni nah, ya ka duduk nitu kadada. Kada kawa dipadahakan keadaan ikam sedang duduk. Karena ikam kada duduk. Nah, karena duduk ada di diri ikam, soh dikatakan keadaan ikam sedang duduk. Kalau sedang berdiri, kada kawa dipadahakan sedang duduk. Nah, Demikianlah berdiri. Karena sifat berdiri ada di zat ikam, kutika itu engkau disebut adalah sedang berdiri, yang berdiri. Itu nang lebih parak pahamannya. Karena sifat itu pasti berdiri kepada